ሰላም የተወደዳችሁ በያላችሁበት እንደምን አላችሁ? ይህ የ12ኛ ክፍል ኬሚስትሪ ዩኒት 1 which is about acid base equilibria የሚለው ዩኒታችን ነው። በዚህ ቪዲዮ ደግሞ የዩኒቱን ሁለተኛ ክፍል እንመማራለን which is about ionic equilibria of weak acid and bases የሚል ቶፒክ ይኖረናል ማለት ነው። ከዚህ ቀደም እንግዲህ በፓርት 1 ስለ አሲድ ቤዝ ኮንሰፕት ስንመማር ነበረ ማለት ነው። ያ ማለት አሲድ ቤዝን በተለያዩ ኬሚስቶች እንዴት ዲፋይን እንደተደረገ ስናይ ነበረ። ለምሳሌ የአራኔስ አሲድ ቤዝ ኮንሰፕትን አይተን ነበረ። ብሮንስት-ሊዮሪ አሲድ ቤዝ ኮንሰፕት ምን እንደሚመስል አይተን ነበር። ከዛም በመጨረሻ ሉዊስ አሲድ ቤዝ ኮንሰፕት ምን እንደሆነ ለማየት ችለን ነበር ማለት ነው። ምናልባት ቪዲዮ ካላያችሁት መለስ ብላችሁ ገብታችሁ ማየት ትችላላችሁ ማለት ነው። ዛሬ ደግሞ በክፍል 2 አዮኒክ ኢኩሊብሪያ ኦፍ ዊክ አሲድ ኤንድ ቤዝስ በሚል ቶፒክ ዙሪያ እየተማር ለተወሰኑ ደቂቃዎች እንቆያለን ማለት ነው። ታዲያ እናንተም ለዚህ ዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ላይክ፣ ሰብስክራይብ እንዲሁም ሼር ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች እንዳያልፏችሁ ደግሞ የደወል ምልክቷን በመጫን በየጊዜው ሲለቀቁ ወደ እናንተ እንዲመጡላችሁ ማድረግ ትችላላችሁ። አብራችሁ ቆዩ። መልካም ቆይታ። ኦኬ ጋይስ እንግዲህ አዮኒክ ኢኩሊብሪያ ኦፍ ዊክ አሲድ ኤንድ ቤዝስ በሚል ቶፒክ ውስጥ እንግዲህ እዚህ ጋር ዩኒት ኦብጀክቲቭ አለ። ያ ማለት በዚህ ዩኒት ውስጥ ምን ማወቅ እንዳለባችሁ የተቀመጡ ነገሮች አዮናይዜሽን ኦፍ ዋተርን ዲስክራይብ ማድረግ ይኖርባችኋል ይላል። ኬደብሊውን ማወቅ ይኖርባችኋል ይላል። ኤክስፕሌን ዋይ ዋተር ኢዝ አ ዊክ ኤሌክትሮላይት ምናምን የሚሉ በርካታ ኦብጀክቲቮች አሉ እዚህ ጋር ማለት ነው። ሰፊ ናቸው። ኦኬ ሶ በዚህ ቶፒክ ውስጥ እንግዲህ የመጀመሪያው ሰብ ቶፒክ አዮናይዜሽን ኦፍ ዋተር ነው። አዮናይዜሽን ኦፍ ዋተር ሶ እዚህ ጋር አንድ ማሳሰብ የምፈልገው ነገር አንድ ከናንተ የታዘብኩት ነገር አለ። ጀስት የሆነ ነገር ለመርዳት ከፈለጋችሁ ትዕግስት የሚባል ነገር እጅግ በጣም ወሳኝነት አለው። ኦኬ ምክንያቱም አሁን የመጀመሪያውን ፓርት አዮናይዜሽን ኦፍ ዋተርን በደንብ ሳታዩ ዘላችሁ ታች ልትሄዱ ትችላላችሁ፣ አልፋችሁት ማለት ነው። ስለዚህ የሆነ ነገር ለመረዳት ኦኬ በደንብ አንደርስታንድ ለማድረግ ሲሪየስ ሁናችሁ ለተወሰነ አንድ 30 ደቂቃ ምናምን ያክል ታግሳችሁ በደንብ ብትከታተሉት በእርግጠኝነት ነው የምላችሁ ሌላ ጋይድ ቡክ ምናምን አያስፈልጋችሁም። አይ አም ሲሪየስ። ስለዚህ በደንብ ሲሪየስ ሁናችሁ መከታተል ይጠበቅባችኋል ማለት ነው። ሶ አዮናይዜሽን ኦፍ ዋተር how do you calculate the concentration of hydronium ion if the concentration of hydroxide ion and Kw at 25 degrees centigrade are given? Okay, so እንዴት ነው ይሄን ነገር ልናደርገው የምንችለው? Although pure water is often considered an electrolyte or non-conductor electricity, precise measurements do show a very small conduction. እዚህ ጋር አንድ ነገር ልንገራችሁ። ስለ ኤሌክትሮላይት እያወራ ነው። ዋተር ነን ኤሌክትሮላይት ነው። ነን ኤሌክትሮላይት ማለት ሲምፕሊ ነን ኮንዳክተር ኦፍ ኤሌክትሪሲቲ ማለት ነው። ውሃ ኤሌክትሪሲቲ ማስተላለፍ አይችልም። ግን ፕሪሳይስ በሆነ ሜዠርመንት ወይም ኤክስፐሪመንት ሾው እንደተደረገው ቬሪ ስሞል ኮንዳክሽን ያለው ወይም በትንሿ ነው የሚያስተላልፈው፣ በትንሿ ማለት ነው። ምናልባት ይህንን የምታውቁት እንዴት መሰላችሁ? ለምሳሌ ውሃ ላይ በብርጭቆ ወይም በሆነ ጎማ ነገር ውሃ አድርጋችሁ የኤሌክትሪክ ሁለቱን ተርሚናሎች ሁለት ኬብሎች አሉ፣ ሁለቱን ኬብሎች ብታስገቡት አፍተር a few minutes ያ ውሃ ምን ይሆናል? ቦይል ይሆናል ወይም ይፈላል ማለት ነው። በት እዛ ውሃ ላይ ግን የጨው መጠን ካለበት ወይም ትንሽ የጨው ጣል ተደርጎበት ከሆነ መፍላት ሳይሆን ሌላ ችግር ነው የሚፈጥረው። ያ ማለት ጨው ኤሌክትሮላይት ስለሆነ ወይም ኤሌክትሪክ ኮንዳክተር ስለሆነ ሁለቱን ኬብሎች እዛ ሶሉሽን ውስጥ ብታስገቡት አውቶማቲካሊ ኮንታክት ነው የሚፈጠረው ማለት ነው። ኦኬ so this conduction results from self ionization or auto ionization of water, a reaction in which two like molecules react to give ions. አሁን እዚህ ጋር ስለ self ionization or auto ionization ምን እንደሚመስል ከዚህ ቀደም አይተናል። self ionization ወይም auto ionization ማለት እንግዲህ ሲሚላር ወይም ላይክ ሞለኪውሎች በአንድ ላይ ሪያክት አድርገው የሚፈጥሩት አዮን ነው። ለምሳሌ ዋተር ከዋተር ጋር ሪያክት ሲሆን የሚፈጠር አዮን አለ። እሱም ሃይድሮኒየም አዮን and OH አዮን ነው። ኦኬ ዋተር ለምሳሌ H2O + H2O ብታረጉት ሊሰጣችሁ የሚችለው ምንድነው? ሃይድሮኒየም አዮን + ሃይድሮክሳይድ አዮን።
ሃይድሮኒየም አዮን እንግዲህ አሲዲክ ፕሮፐርቲ አለው and ሃይድሮክሳይድ አዮን ደግሞ ቤዚክ ፕሮፐርቲ አለው ማለት ነው። ኦኬ then this is known as self ionization or auto ionization እንለዋለን ማለት ነው guys. The water molecule can act as either acid or base. It is amphiprotic. አስታውሱ ፓርት 1 ላይ ስለ አምፊፕሮቲክ አውርተናል። አምፊፕሮቲክ ማለት a substance that have either acid or basic property depending on the other reactant ነው የሚለው። ያ ማለት አንድ ሰብስታንስ ከአሲድ ጋር ሪያክት ሲያደርግ እንደ ቤዝ ሾው የሚያደርግ ከሆነ ከቤዝ ጋር ሪያክት ሲያደርግ ደግሞ እንደ አሲድ ሾው የሚያደርግ ከሆነ that molecule is said to be amphiprotic ይባላል ብለናል። ኦኬ እንደ አሲድም እንደ ቤዝም ሾው የሚያደርግ ሞለኪውል ማለት ነው አምፊፕሮቲክ ማለት። It should come as a non-surprise that amongst themselves water molecules can produce hydrogen ion and hydroxide ion via the following self-ionization reaction or auto-ionization reaction. እንደነገርኳችሁ እንግዲህ auto-ionization reaction ወይም self-ionization reaction ማለት ሲሚላር የሆኑ ሞለኪውሎች እርስ በርሳቸው ሪያክት አድርገው ሊፈጥሩት የሚችሉት ነገር ነው። ለምሳሌ ዋተር አምፊፕሮቲክ ነው፣ ሰልፍ አዮናይዜሽን ያካሂዳል፣ እርስ በርሱ ሪያክት ማድረግ ይችላል። ያ ማለት ዋተር ፕላስ ዋተር ዊች ጊቭ አስ ሃይድሮኒየም አዮን ወይም H3O+ እና OH- ወይም ሃይድሮክሳይድ አዮንን ፕሮዲዩስ ማድረግ ይችላል። This process is known as self ionization or auto ionization. Look this reaction. Water in the liquid form plus water in the liquid form which give us the hydrogen ion in aqueous solution and hydroxide ion in aqueous solution. Have you seen it? እዩት እንግዲህ ሰልፍ አዮናይዜሽን ማለት አንድ ሞለኪውል ከራሱ ሞለኪውል ጋር ሪያክሽን ሲፈጥር ነው። ስለዚህ በዚህ ጊዜ እንዴት ነው ፕሮሰሱ ስንል እዚህ ጋር ተመልከቱ። አሁን ምን አደረገ መሰላችሁ? ልክ ከዚህ ወደዚህ ሄደ። ኦኬ ከዚህ ወደዚህ ሄደ አንድ ሃይድሮጅን እንበል። ዴን እዚህ ጋር አንዷን ሃይድሮጅን ሲሰጥ ወይም አንዷን ፕሮቶን ሲሰጥ ምን ተፈጠረ? እዚህ ጋር H3O+ እዚህ ጋር ደግሞ OH ሆነ ማለት ነው። ኦኬ እንደምታዩት እዚህ ሪአክሽን ላይ ይሄኛው ቤዝ ነው፣ ይሄኛው አሲድ ነው። ለምንድን ነው ይሄኛውን ቤዝ ያልነው? በሉዊስ ቤዝ መሰረት ፔር ኦፍ ኤሌክትሮን የሚሰጥ ከሆነ that is base and pair of electron accept የሚያደርግ ከሆነ that is acid ማለት ነው። እዚህኛው ሪአክሽን ላይ ደግሞ ስናይ እዚህ ጋር ይቺ ኤሌክትሮን ወደዚህ ትሄዳለች ቤዝ because a pair of electron ዶኔት እያደረገ ስለሆነ ማለት ነው። and a pair of electron accept የሚያደርግ ከሆነ ደግሞ አሲድ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ቤዝ ነው፣ ይሄኛው ደግሞ ምን ይባላል? እዚህ ጋር conjugate acid ማለት ነው። ይሄኛው አሲድ ነው፣ ይሄኛው conjugate base ነው ማለት ነው። Like any equilibrium process, the auto-ionization of water is described quantitatively by the equilibrium constant. Look, Kc ማለት simply which is the equilibrium constant, and the equilibrium constant can be calculated using the equation equilibrium constant which is equal to the concentration of hydrogen ion times the concentration of hydroxide ion divided by the concentration of water times the concentration of water or the concentration of water square ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ እዚህ ጋር ያለው ኮንሰንትሬሽን የሁለቱ እርስ በራሱ ተባዝቶ ሲካፈል የዋተሩ እዚህ ጋር ያለው ኮንሰንትሬሽን that is the equilibrium constant የሚለውን ነገር ይሰጠናል ማለት ነው። Well, because of the concentration of ions formed is very small and the concentration of water remain essentially constant about 56 molarity at 25 degrees centigrade. We multiply Kc by the water molecule, the concentration of water, to obtain a new equilibrium constant. The ion product constant for water that is Kw. This means Kw ማለት simply equilibrium constant for water እንደማለት ነው። for water ስለዚህ ምንድነው የሆነው እዚህ ጋር ያለው ነገር? The concentration of water is constant
about 56 molarity at 25 degree centigrade ነው የሚለው። በ25 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ቴምፕሬቸር የዋተር ኮንሰንትሬሽን 56 ሞላሪቲ ነው ይላል። ሶ እዚህ ጋር መልቲፕላይ እናድርገው የሚለን ይህን ክሪክሮስ አድርጉት። እዚህ ጋር ያለውን ፓርት ክሪክሮስ ታደርጉት ኬሲ ታይምስ the concentration of ዋተር ማለት ነው። ስለዚህ ይሁት ብዜቱን water concentration of water square times Kc which is equals to constant which is equals to the concentration of iron ion times the concentration of hydroxide ion ምንም እዚህ ጋር የተጨመረ የተቀነሰ ነገር የለም። እዚህ ጋር ክሪክሮስ ነው ያደረኩት። ኦኬ ያ ማለት ይሄን ልክ እንደዚህ አድርጌ ክሪክሮስ አደረኩት Kc times the concentration of water which is equals to another constant okay ሌላ ኮንስታንት ስለዚህ the concentration of water square times Kc ማለት Kw ነው አለ Kw ደግሞ ሌላ ኮንስታንት ስለሆነ ኮንስታንት ነው አልኩት so Kw ከማን ጋር እኩል ነው the concentration of iron times hydroxide ion ጋር እኩል ነው ማለት ነው መልካም we call the equilibrium value of the ion product that is the concentration of iron times hydroxide ion. The ion product constant for water which is Kw. At 25 degrees centigrade, the value of Kw is 1 times 10 the power of negative 14. Look. እዚህ ጋር አንድ መረዳት ያለባችሁ ነገር ሁለት አይነት ቫልዩ ልታዩት ትችላላችሁ። ላይ Kc እስር ደግሞ Kw ነው። at 25 degrees centigrade at 25 degrees centigrade. Kc at 25 degrees centigrade that is 56 molarity ነው ይላል ላይ ማለት ነው and እዚህ ጋር ደግሞ Kw at 25 degrees centigrade which is 1 times 10 raised minus 14 ነው or simply 10 the power of minus 14 ያክል ነው የKw ወይም the equilibrium constant the equilibrium constant of water ማለት ነው ያ ስለዚህ እቺን ቫልዩ ትይዛላችሁ ማለት ነው very important ስለሆነች ወይም ወደታች ለካልኩሌሽን ስለምንጠቀማት Like any equilibrium constant, Kw varies with a temperature. At a body temperature, that means 37 degrees centigrade, Kw equals to 0.5 times 10 raised to minus 14. Okay? ስለዚህ Kw ወይም equilibrium constant of water varies with temperature. At 25, Kw which is 1 times 10 the power of minus 14. And at body temperature, that means at 37 degrees centigrade, Kw is equals to 2.5 times 10 the power of minus 14 ስለዚህ ቴምፕሬቸር ቫሪ ባረገ ቁጥር የKw ወይም the equilibrium constant of water ይለያያል ማለት ነው ስለዚህ Kw ማለት the concentration of ion times the concentration of hydroxide ion which is equals to 1 times 10 the raised negative 14 at 25 degrees centigrade ማለት ነው so Kw ምንድነው ብለናል the product of the water concentration times the equilibrium constant እንደማለት ነው Kw ምክንያቱም Kw ማለት ይቺ ነች ኦኬ እዚህ ጋር እነዚህ ሁለቱ ብዜቶች ናቸው Kw ማለት ኮንስታንት ነው የዚህ ኮንሰንትሬሽን ሲባዛ የዚህ ኮንሰንትሬሽን እኩል ይሆናል 1 ሲባዛ በ10 ኔጌቲቭ 14 at 25 degrees centigrade ማለት ነው because we often write hydrogen ion aqueous solution for hydronium ion in aqueous solution The ion product constant for water can be written as Kw which is equals to the concentration of hydronium ion times the concentration of hydroxide ion. እዚህ ጋር እንግዲህ ሃይድሮጅን in terms of hydronium ion መተካት እንችላለን ተመሳሳይ ነገር ናቸው ነው የሚለው ስለዚህ ይችን ኢኩዌሽን ትይዙልኛላችሁ እዚህ ጋር ያለችው ማለት ነው Using Kw you can calculate the concentration of hydronium ion and hydroxide ion in a pure water. Thus ions are produced in equal numbers in pure water, so their concentration are equal. Water pure ከሆነ ምንም አይነት ሌላ ሰብስታንስ አድ ካልተደረገበት the concentration of hydronium ion እና the concentration of hydroxide ion እኩል ናቸው ሁለቱም ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር የተጠየቅነው እንደ መግቢያ ካስታወሳችሁ How do you calculate the concentration of hydronium ion if the concentration of hydroxide ion and Kw at 25 degrees centigrade are given?
ተሰጥቶ እንዴት አድርገን ነው ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ሃይድሮኒየም አዮንን ካልኩሌት የምናደርግ ተብሎ ተጠይቋል። ስለዚህ ካልኩሌት የምናደርገው እዚህ ላይ በምናደርግበት መልኩ ነው። let x be the hydronium ion concentration or the hydroxide ion concentration. x ማለት እንግዲህ የሃይድሮኒየም አዮን concentration ዋጋ ወይም የሃይድሮክሳይድ አዮን ዋጋ ሁለቱ እኩል ናቸው because their concentration are equal if the water is pure water ብለናል። So then substitute into the equation for the ion product constant Kw, which is equal to the concentration of hydronium ion times hydroxide ion. You get at 25 degrees centigrade. That is 1 times 10 the power of minus 14, which is equal to x square. እዚህ ጋር እንዳትወዛገቡ። x square ለምንድን የተባለው? ሃይድሮኒየም አዮን ኮንሰንትሬሽን ምንድነው ብለናል? x ነው። ሃይድሮክሳይድ አዮን ኮንሰንትሬሽን ምንድነው ብለናል? x ነው። x times x square. ኦኬ አሁን kw ማለት የዚህና የዚህ ብዜት ነው። ይህን x ብለናል፣ ይህን x ብለናል። x times x square. ስለዚህ at 25 degree centigrade 1.0 times 10 raised minus 14, which is equal to x square. Hence x is equals to 1 times 10 the power of minus 7 ይመጣል ማለት ነው። ለምን ካል both side square root አስገቡት። ኦኬ ይህንም square root ውስጥ አስገቡት፣ xንም square root ውስጥ አስገቧት። ስለዚህ x ስኩዌርን x ስኩዌር ሩት ውስጥ አስገቡት x ይወጣል። 10 the power of minus 14 ደግሞ ከስኩዌር ሩት ሲወጣ 10 the power of minus 7 ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ the concentration of hydronium ion እዚህ ጋር ስር ያስገቡበት hydronium ion and hydroxide ion are both 1 times 10 raised minus 7 molarity in pure water. ዋተሩ ፒውር ከሆነ የሃይድሮኒየም አዮን ኮንሰንትሬሽንም ሆነ የሃይድሮክሳይድ አዮን ኮንሰንትሬሽኑ 10 the power of minus 7 molarity ነው ማለት ነው። I hope it is very clear, guys. If you add an acid or a base to a water, the concentration of hydronium ion and hydroxide ion will no longer be equal. ውሃው ላይ እንግዲህ አሲድ ወይም ቤዝ ከተጨመረበት የሃይድሮኒየም አዮንም የሃይድሮክሳይድ አዮንም እኩል ሊሆን አይችልም፣ ቫሪ ያደርጋል ማለት ነው። ለምሳሌ ሃይድሮኒየም አዮኑ አክት የሚያደርገው እንደ አሲድ ነው፣ ሃይድሮክሳይድ አዮኑ ደግሞ እንደ ቤዝ ነው አክት የሚያደርገው። ሶ ፒውር ዋተሩ ላይ ቤዝ አድ ቢደረግበት የሃይድሮክሳይድ አዮን መጠኑ ኢንክሪዝ ያደርጋል። ስለዚህ ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ሃይድሮክሳይድ አዮን ኢንክሪዝ ያደርጋል ማለት ነው። and if you add an acid to the pure water, the concentration of hydronium ion will be increased. ስለዚህ the concentration of hydronium ion and hydroxide ion will no longer be equal. ሁለቱ እኩል ሊሆኑ አይችሉም ማለት ነው። The equilibrium constant equation Kw, which is equals to hydronium ion times hydroxide ion will be still hold. equation በዚህ way ነው የሚቀጥለው። አሲድ ተጨመረበትም ቤዝ ተጨመረበትም our equation is always the same. The equation ይቀጥላል። In any aqueous solution at 25 degrees centigrade, no matter what it contains, the product of hydrogen ion and hydroxide ion must always be equal 1 times 10 raised minus 14. እዚህ ጋር እንግዲህ ሃይድሮጅን አዮን instead of ሃይድሮኒየም አዮን መተካት እንችላለን። ሁለቱን ኢንተርቻንጅብሊ መጠቀም ስለምንችል ነው። ስለዚህ ውሃው ላይ የትኛውም አይነት ሰብስታንስ ይግባ፣ አሲድ የሚግባ ቤዝ፣ የሁለቱ ብዜት ግን ፕሮዳክቱ የሃይድሮኒየም አዮን እና ሃይድሮክሳይድ አዮን ብዜት ኮንሰንትሬሽኑ ማለት ነው 10 times negative 14 ነው always ማለት ነው። The equilibrium natures of autoionization allows us to define acidic and basic solution in terms of relative magnitude of hydronium ion and hydroxide ion. The equilibrium nature of autoionization ወይም self ionization ያልነው ነገር ማለት ነው allows us to define acidic and basic solution in terms of the relative magnitude of hydronium ion and hydroxide ion. የሃይድሮኒየም አዮንንና የሃይድሮክሳይድ አዮንን ማግኒቲዩድን በመውሰድ አሲዲክ ነው ቤዚክ ነው እያን ዲፋይን ማድረግ እንችላለን።
ሶ ይህን እንድንችል ያስቻለን ማን ነው? አውቶ አዮናይዜሽን ወይም ሰልፍ አዮናይዜሽን። ቢኮዝ አውቶ አዮናይዜሽን ወይም ሰልፍ አዮናይዜሽን ነው የሃይድሮኒየም አዮን እና ሃይድሮክሳይድ አዮን እንዲሰጠን ያደረገ። ኦኬ እነዚህን 3 ፖይንቶች ያዙልኝ እዚች ጋር የተዘረዘሩትን ማለት ነው። አንደኛ ኒውትራል ሶሉሽን ከሆነ ያ ማለት ላይክ ፒውር ዋተር ከሆነ ብለናል። ለምሳሌ the concentration of hydronium ion and hydroxide ion እኩል ናቸው። and if the solution is acidic, the concentration of hydronium ion is greater than the concentration of hydroxide ion. And if the solution is basic solution, then the concentration of hydroxide ion is greater than the concentration of hydronium ion ይላል ማለት ነው። ሶ እስካሁን ድረስ ያለው ነገር ግልጽ በሆነ ወይ ያወራን ይመስለኛል። ምክንያቱም ምንም የተደበቀ ሚስጥር የለውም እስካሁን ድረስ ምንም የተደበቀ ነገር። ሃይድሮክሳይድ አዮን ከየት የመጣው ሃይድሮኒየም አዮን ሃይድሮክሳይድ አዮን ከየት የመጣው የሚለው በሰልፍ አዮናይዜሽን ኦፍ ዋተር ነው ወይም በአውቶ አዮናይዜሽን ኦፍ ዋተር ከዋተር ጋር ሪአክቱን የመጣው ነው ብለናል። 1 times 10 the power of -14 ከየት የመጣው ኤክስፐሪመንታል ቫልዩ ነው። ኦኬ ሌላ ምንም የተደበቀ ነገር የለም እዚህ ጋር። ያንዳንዱ ክሊር ሆኖላችሁ እንድታልፉ ፈልጋለሁ። ኦኬ let us see an example. ምሳሌ እንስኪ። A research chemist adds a measured amount of hydrochloric acid gas to a pure water at 25 degrees centigrade and obtain a solution with hydroxide ion 3 times 10 raised minus 4 molarity. Calculate the concentration of hydroxide ion. Is the solution neutral, acid or basic? Look. አሁን ይሄን ኤግዛምፕል እስካሁን ስናየው ከቆየነው ጋር አላገናኝላችሁ። ፒውር ዋተር ከሆነ the concentration of hydronium ion እና የሃይድሮክሳይድ አዮን ኮንሰንትሬሽኑ እኩል ናቸው 10 the power of -7 ነው ብለናል። የእያንዳንዱ ማለት ነው። የሁለቱ ብዜት ደግሞ 10 raised -14 ነው ብለናል። እዚህ ጋር እንግዲህ ፒውር ዋተር ላይ አሲድ ተጨመረበት። ያ ማለት ሃይድሮክሎሪክ አሲድ ፒውር ዋተር ላይ at 25 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ሆኖ ሳለ ተጨመረበት እና የሃይድሮክሳይድ የሃይድሮኒየም አዮን ኮንሰንትሬሽኑ ስንት ነው አለ? 3 times 10 raised -4 ሞላሪቲ ነው አለ። ካልኩሌት እንድናደርግ የተፈለገው የሃይድሮክሳይድ አዮን ኮንሰንትሬሽኑን ነው። እና መጨረሻ ላይ የሶሉሽን ኒውትራል ነው ወይስ አሲዲክ ነው ወይስ ቤዚክ ነው? ሊትራሊ ይሄ ይታወቃል። ዋተር ላይ አሲድ ሲጨመርበት ወደ አሲዲክ ባህሪ ይሄዳል ይታወቃል። ግን በካልኩሌሽን እንየው እስኪ። We use the known value of Kw at 25 degrees centigrade which is 1 times 10 the power of -14 and a given hydronium ion concentration which is about 3 times 10 raised -4 molarity. To solve for the hydroxide concentration እነዚህን ነገሮች መጠቀም ግድ ነው ማለት ነው። ሁለቱን ስፔሻሊ 1 times 10 the power of -14 እና 3 times 10 the power of -14 መጠቀም ያስፈልጋል። Then we compare the hydronium ion and hydroxide ion to determine whether the solution is acidic, basic or neutral. ሁለቱን የሃይድሮኒየም አዮን ኮንሰንትሬሽን እና የሃይድሮክሳይድ ኮንሰንትሬሽን እናወዳድርና አሲድ ነው ቤዝ ነው ኦር ኒውትራል ነው የሚለውን እንወስዳለን። then በማን እንወስናለን? እዚህ ጋር በተሰጡን በሶስቱ ኖቶች እናወዳድራለን። እኩል ከሆኑ ኒውትራል ነው፣ ሃይድሮኒየም አዮን ከበለጠ አሲድ ነው፣ ሃይድሮክሳይድ አዮን ከበለጠ ደግሞ ቤዝ ነው ብለን እናርፋለን ማለት ነው። ስለዚህ calculate for the hydroxide ion that is Kw over the concentration of hydronium ion. ይህ ኢኩዌሽን ከየት ነው የመጣው? Kw ማለት ይሄ ሲባዛ በዚህ ነው። ሃይድሮኒየም አዮን ታይምስ ሃይድሮክሳይድ አዮን እንደማለት ነው። ስለዚህ ሃይድሮክሳይድ አዮን ለማወቅ Kw over the concentration of hydronium ion ነው። ይህ ማቴማቲክስ ነው፣ ምንም ከየትም የመጣ አይደለም። ያ ማለት እዚህ ላይ መለስ ላድርጋችሁ እስኪ። የቱ ማለት መሰላችሁ? ይሄው እዚህ ጋር Kw ማለት ሃይድሮኒየም አዮን ታይምስ ሃይድሮክሳይድ አዮን ነው። ስለዚህ ሃይድሮክሳይድ አዮንን ለማግኘት ኦቨር ለማን ማካፈል? ለሃይድሮኒየም አዮን፣ እዚህም ለሃይድሮኒየም አዮን ማካፈል።
ከዛ OH ማለት KW ኦቨር ዲሃይድሮኒየም አዮን ይመጣል። ስለዚህ KW ማለት 1 times 10 raised minus 14 and hydronium ion ደግሞ 3 times 10 the power of minus 4 ሞላሪቲ ተሰጥቷል። then which is equals to calculate ስታደርጉት 3.3 times 10 raised minus 11 molarity መጣ። Because the concentration of hydronium ion greater than the concentration of hydroxide ion, then the solution is acidic. አይታችኋል። አሁን የሃይድሮክሳይድ አዮን ይመጣልን 3 times 10 raised minus 11 ነው። የሃይድሮክሳይድ አዮን ኮንሰንትሬሽን ደግሞ 3 times 10 raised minus 4 ነው። ስለዚህ የትኛው ይበልጣል ካልን የሚበልጥ ይሄ ነው። የኛው 10 the power of minus 4 ነው። ይሄ ደግሞ 10 the power of minus 11 ነው። ስለዚህ በጣም ትንሽ ቁጥር ነው። የሃይድሮኒየም አዮኑ ማን ነው? የሃይድሮክሳይድ አዮኑ ከሃይድሮኒየም አዮኑ አንሷል ማለት ነው። ወይም ሃይድሮኒየም አዮን ከሃይድሮክሳይድ አዮን በልጧል ማለት ነው። በዚህ ጊዜ ሶሉሽኑ አሲዲክ ነው እንላለን። ኦኬ እዚህ ጋር በርካታ ኤክሰርሳይሶች አሉ። ልካውን በሰራ ነው መሰረት ካልኩሌት ማድረግ ትችላላችሁ። ለምሳሌ ካልኩሌት the hydrogen ion or hydroxide ion as required for each of the following solution at 25 degrees centigrade and state whether the solution is neutral, acid or base መሆኑን ሾው አድርጉ። ለምሳሌ ሃይድሮጅን ኮንሰንትሬሽን ማለት 10 the power of minus 7 ሞላሪቲ ነው። B ደግሞ ሃይድሮክሳይድ አዮኑ 10 the power of minus 4 ነው። and C ደግሞ ሃይድሮክሳይድ ኮንሰንትሬሽኑ 10 the power of minus 8 ሞላሪቲ ነው። ስለዚህ ያልተሰጠውን ፈልጉ ነው። እዚህ ጋር ሃይድሮጅን ኮንሰንትሬሽን ከተሰጠ ማን ካልኩሌት እንድናደርግ ይፈልጋል? ሃይድሮክሳይድ አዮን። እዚህ ደግሞ ሃይድሮክሳይድ ከተሰጠ ሃይድሮጅን አዮን ወይም ሃይድሮኒየም አዮንን እንድንፈልግ። እዚህ ጋር ሃይድሮክሳይድ አዮን ተሰጥቷል። ማን እንድንፈልግ? ሃይድሮጅን አዮን ወይም ሃይድሮኒየም አዮንን እንድንፈልግ ይፈልጋል ማለት ነው። ቬሪ ኢዚ ነው፣ ቀላል ነው በጣም። ላይ እየሰራ ነው ምሳሌ ቁጥሩ ተለያይቶ ብቻ ነው የመጣው እንጂ አንድ አይነት ነው። ኦኬ ፋይን። ሌላ የምናየው ፖይንት the pH scale ምንድን ነው? Okay, it is well known fact that whether aqueous solution is acidic, neutral or basic depending on the hydronium ion concentration. የሃይድሮኒየም አዮን ኮንሰንትሬሽንን በማወቅ የሆነ aqueous solution acidic ነው፣ neutral ነው ወይም basic ነው የሚለውን ዲተርማይን ማድረግ እንችላለን። You can quantitatively describe the acidity by giving the hydronium ion concentration. But because this concentration values may be very small, it's often more convenient to use the acidity in terms of pH, which is defined as the negative of the logarithm of the molar hydronium ion concentration. እዚህ ጋር እንግዲህ የሃይድሮኒየም አዮን ኮንሰንትሬሽንን በማወቅ አሲድ ነው፣ ቤዝ ነው፣ ኒውትራል ነው የሚለውን ነገር ዲተርማይን ማድረግ እንችላለን። ግን ኳንቲታቲቭሊ ዲስክራይብ በምናደርግበት ጊዜ ቬሪ ስሞል ሊሆን ስለሚችል ቫልዩ ኢንስቴድ ኦፍ the concentration of hydronium ion we can use the pH value. pH ቫልዩን በመጠቀም whether the solution is acid or base or neutral የሚለውን ነገር ማወቅ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ pH is the measure of hydronium ion contents of the solution. አይታችኋል? the measure of hydronium ion. It is also related in terms of hydronium ion. ከዚህ ጋራ ሪሌት እያደረግን ካልኩሌት እናደርጋለን ማለት ነው pH. P ምንድነች? H ምንድነች? ሲምፕሊ እዚህ ጋር P ፖቴንሻል ነው። ፖቴንሻል ኦፍ ሃይድሮጅን ማለት ነው። ፖቴንሻል ኦፍ ሃይድሮጅን እታችን POH የሚል ነገር ይኖራል ስለ ቤዝ ስንሰራ። POH ፖቴንሻል ኦፍ what? OH ወይም ፖቴንሻል ኦፍ ሃይድሮክሳይድ አዮን ማለት ነው። እዚህ ጋር ፖቴንሻል ኦፍ ሃይድሮጅን አዮን ነው ወይም ፖቴንሻል ኦፍ ሃይድሮኒየም አዮን ነው። ስለዚህ pH ስንሰራ የሃይድሮጅንን ፖቴንሻል ብቻ ሳይሆን ወይም ኮንሰንትሬሽን ብቻ ሳይሆን የሃይድሮኒየም አዮንን መስራት እንችላለን because ሃይድሮኒየም አዮን ኮንሰንትሬሽን እና ሃይድሮጅን አዮን ኮንሰንትሬሽን ኢንተርቻንጅብሊ መጠቀም ስለምንችል ማለት ነው። the concentration of hydrogen ion እና the concentration of hydronium ion ሁለቱም ምንድን ናቸው? እኩል ናቸው። define ስናደርገው pH which is equals to the negative logarithm of the concentration of hydronium ion or pH which is equals to the negative logarithm of hydrogen ion. ምክንያቱም it is defined as the negative logarithm of the molar hydronium ion concentration
or instead of hydronium ion hydrogen ion ማለትም እንችላለን። Very good. Then thus in a solution that has the hydronium ion which is equal to 2.5 times 10 raised minus 3, then the pH value which is equal to the negative logarithm of 2.5 times 10 raised minus 3 which is 2.60. እዚህ ጋር አሁን ግራፍ ተጋቡ ትችላላችሁ። ይሄ ቁጥር እንዴት ነው የመጣው ዘው ብሎ ድንገት ምናምን let ብለን የተነሳን let the concentration of hydronium ion be 2.5 times 10 raised minus 3 molarity ነው ተብለ ተሰጠን። ወይም የሃይድሮጅን አዮን concentration 2.5 times 10 raised minus 3 ነው ተብለን ብንሰጥ እና pH ፈልጉ ብንባል pH ማለት the negative logarithm of 2.5 times 10 raised minus 3 ነው። ኦኬ ስለዚህ 2.6 እንዴት መጣ? ይሄ ደግሞ የሎጋሪዝም አሰራር አለው። ሎጋሪዝም ማትማቲክስ ላይ አስተዋውሱ። ስለ ሎጋሪዝም እና ኤክስፖኔንሻል ፋንክሽን ተምራችኋል። ስለዚህ the negative logarithm ማለት ለምሳሌ x times y ከሆነ log x plus log y ማለት እንችላለን። ስለዚህ the negative log of 2.5 plus the negative log of 10 to the power of minus 3 ማለት ነው። the negative log of 10 to the power of minus 3 ማለት 3 ነው። the negative log of 2.5 ማለት ደግሞ ኔጌቲቭ ስንት ይመጣል መሰላችሁ? 0.46 አካባቢ አሜን approximately the negative log of 2.5 ማለት approximately which is negative 0.4 አካባቢ ነው የሚመጣው 0.4 አሁን እቺ negative 0.4 ከመጣች የዚህ ዋጋ ደግሞ 3 ከመጣ ስለዚህ negative 0.4 plus 3 ብታረጉት ከ3 ሲቀነስ 0.4 እንደማለት ነው that is 2.6 ይመጣል የሎጋሪዝም ህግን ተጠቀሙ ቀላል ነው የዚህ ሎጋሪዝም እና የዚህ ሎጋሪዝም ለየብቻ ሰሩት የኛው ኔጌቲቭ 0.4 ይመጣል የኛው ደግሞ 3 ይመጣል ስለዚህ ሁለቱን ሲደምሩት ወይም ከ3 ላይ 0.4 ሲቀነሱ 2.6 ይመጣል ማለት ነው ስለዚህ 2.6 ኢንዲኬት የሚያደርገው ምንድነው አሲድ ነው ቤዝ ነው ኦር ኒውትራል ነው የሚለው ነገር በቀላሉ ዲተርማይን ማድረግ ይቻላል ኦኬ እዚች ጋር ግን 2.5 times 10 raised minus 3 ሞላሪቲ ተሰጥቶን አሲድ ነው ቤዝ ነው የሚለው ነገር ዲተርማይን ለማድረግ ቀጥሎ ማንን መስራት ይጠበቅብናል ዲሃይድሮክሳይድ አዮን ኮንሰንትሬሽን መስራት ይጠበቅብናል ከዛ ሃይድሮኒየም አዮን እና ሃይድሮክሳይድ አዮንን አወዳድረን ሃይድሮኒየም አዮኑ ከበለጠ አሲድ ነው ካነሰ ደግሞ ቤዝ ነው ማለት ይጠበቅብናል እዚህ ጋር ግን ቀጥታ pH ቫልዩን ካልኩሌት አድርገን 2.6 መጣ ሶ ከ7 ያነሰ ከሆነ የpH ቫልዩ that is acid 7 ከሆነ ኒውትራል ከ7 በላይ ከሆነ ደግሞ ቤዝ ነው ማለት ያስችለናል ማለት ነው በቀላሉ Note that the negative logarithm gives us a positive number for the pH. Like the equilibrium constant, the pH of a solution is dimensionless quantity. pH እንግዲህ ምን የለውም dimension የለውም ወይ ዩኒት የለውም ማለት ነው ሲምፕሊ ቁጥሩ ብቻ ወይ ማግኒቲዩዱ ብቻ የሚቀመጠው To determine the concentration of hydronium ion that corresponds to a particular pH value, we do not inverse calculation. In a solution with a pH equal to 4.5 ቢሰጠን then ማንን ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን the hydronium ion concentration ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን አሁን ላይ the concentration of hydronium ion ተሰጥቶን pH መፈለግ ነበር አሁን ደግሞ pH ተሰጥቶን hydronium ion concentration መፈለግ ስለዚህ እንዴት ነው የምናደርገው በሁለት መልኩ አንደኛ log the hydronium ion concentration which is equal to negative 4.5 ብለን መሄድ እንችላለን ወይም እቺ ኔጌቲቭ ከኔ የመጣችው the negative log hydronium ion concentration which is equal to pH ነው አይደል ወይም እዚህ ጋር ይሁት pH ማለት the negative log of the concentration of what hydronium ion ስለዚህ በዚች ፈንታ ነው በዚች ፈንታ ያ hydronium ion የምትለዋን ተካን እዚች ውስጥ ባለችው ቫልዩ ፈንታ ማለት ነው log እንዳለችው ነው ዜን እዚህ ጋር ኔጌቲቭ ነበረች ኦቨር ኔጌቲቭ አድርገን ነው ይችን ያመጣናል ክሊር ላድርግላችሁ ኢኩዌሽናችንን አስቡት pH which is equal to the negative logarithm of hydronium ion ወይም እዚህ ጋር pH which is equal to negative log of hydronium ion pH ስንት ተሰጥቶኛል 4.5 4.5 እኩል ይሆናል the negative log of hydronium ion ስለዚህ ኦቨር ኔጌቲቭ ሳረጋው negative 4.5 which is equal to log hydronium ion ኦኬ ስለዚህ የመጣ log hydronium ion
which is equal to negative 4.5 and በሎጋሪዝም ህግ እንግዲህ the concentration of ሃይድሮኒየም አዮን ማለት 10 the power of negative 4.5 ማለት ነው። ይሄን ደግሞ ካልኩሌት ስታደርጉት 3.2 times 10 raised minus 5 ሞላሪቲ ይመጣል። ኦኬ ስለዚህ ምንን ካልኩሌት ማድረግ ቻል? ሃይድሮኒየም አዮን ኮንሰንትሬሽን። እላይስ ምንን ካልኩሌት ማድረግ ቻል? pH። ሁለቱንም መስራት ይቻላል አንደኛው ከተሰጠ። and pH of the solution is measured by the pH meter. pH meter የሚባል አለ እንግዲህ የሶሉሽን pH value ለማወቅ pH meter የሚባል ነገር አለ። ይሄ pH meter ይባላል። አሲዲቲ እና አልካሊቲ ወይም አሲድ ቤዝ የሚለውን ነገር ለመለካት ይጠቅመናል ማለት ነው። A pH meter is commonly used in the laboratory to determine the pH of the solution. Although may pH meter have a scale marked with a value 1 up to 14. pH value can in fact be less than 1 or greater than 14. እንግዲህ pH value ከ1 እስከ 14 ነው የተቀመጠው። ከ1 እስከ 7 7ን ሳይጨምር አሲድ ነው። ከ7 በላይ ከሆነ ደግሞ እስከ 14 ድረስ ቤዝ ነው። 7 ላይ ኒውትራል ነው። ኢንፋክት ግን ከአንድ በታችም ወይም 0. something ብሎ ሊቀመጥ ይችላል and ከ14 በላይም ሊቀመጥ ልናገኝ እንችላለን። ግን most of the time ከ1 እስከ 14 ነው የሚቀመጠው ማለት ነው። pH value decreases as the concentration of hydrogen ion increase. የሃይድሮጅን አዮን ኮንሰንትሬሽን ኢንክሪዝ ባደረገ ቁጥር pH value ምን ይላል? ዲክሪዝ ያደርጋል። ተቃራኒ ናቸው። in other words the more acidic the solution the lower the pH value. አይታችኋል? የአሲዲክ ሶሉሽኑ ሞር በሆነ ቁጥር pH value ምን እየሆነ ይመጣል? ዲክሪዝ እያደረገ ይመጣል። ለዛ ነው ከ7 በታች እያነሰ በመጣ ቁጥር አሲዲቲ ኢንክሪዝ እያደረገ ወይም ስትሬንግዙ እየጨመረ ይመጣል። the more the basic the solution the higher the pH value. for neutral solution pH is equal to 7 and acidic the solution pH less than 7 and basic solution have a pH greater than 7 ያልኳችሁ ነገር ነው። The pH notation has been extended to the more exponential quantities. A pH scale analogous to the pH scale can be devised using the negative logarithm of the hydroxide ion concentration of the solution. Thus defined pH is equals to the negative log of hydroxide ion. አሁን the potential of hydroxide ion ማለት ነው። ይሄ potential of hydroxide ion means simply the negative logarithm of hydroxide ion. ቀደም ላይ the potential of hydrogen or simply pH ማለት the negative logarithm of hydronium ion or hydrogen ion ብለን ነበር። አሁን ልዩነቱ እዚች ውስጥ ማን ማስገባታችን ነው? ሃይድሮክሳይድ አዮን። pH ከሆነ ደግሞ ሃይድሮኒየም አዮን መተካት ማለት ነው። ሌላ ነገር የለውም። If we are given the pH value of the solution and asked to calculate the hydroxide ion concentration, we can take the antilogs of the above equation. ስለዚህ the concentration of OH which is equals to the antilog of the pH that means to the power of minus pOH ይመጣል ማለት ነው። ወይም እዚህ ጋር የሰራ ነው ልክ እንደዛ ነው። ይሄ ምሳሌ ተመልከቱ። መለስ ስላጋችሁና the concentration of hydronium ion ማለት እዚህ ጋር the antilog of 4.5 ማለት ነው። the antilog of 4.5 the antilog of 4.5 ማለት in the power of negative 4.5 ነው። that is 3 times 10 raised minus 5 ይመጣል ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ከየትም የመጣ አይደለም። አንቲሎግ ምንድነው? ከሎጋሪዝም ጋር አብራችሁ ተምራችሁታል ማትማቲክስ ጋር። ኦኬ ናይስ። if you are given the pH እዚህ ጋር ብለናል። another useful expression can be derived by taking the negative logarithms of the expression written for 25 degrees centigrade and introducing the simple pKw that is the negative log of kW. ሌላ ኤክስፕሬሽን ነች እቺ ደግሞ kW ምንድነው ብለናል እዚህ ጋር that is the equilibrium constant for water. ስለዚህ the potential of equilibrium constant of water which is equals to the negative logarithm of the equilibrium concentration kW means simply the concentration of water ማለት ነው። now consider again the ion products of water at 25 degrees centigrade. kW which is equals to the concentration of what? hydronium ion times hydroxide ion. That is 1 times 10 raised minus 14.
take the negative logarithm of both sides we obtain log አሁን እዚህ ጋር እንግዲህ kw ከማን ጋር ሪሌት ለማድረግ ነው ከph እና ከpoh ጋር ሪሌት አድርገን የph እና የpohን ሪሌሽንሺፕ ለማወቅ እንዲረዳን ነው ይሄን ካልኩሌሽን እየተጠቀምን ያለነው ኦኬ ስለዚህ ሊትራሊ ይታወቃል እዚህ ጋር ያለች ኢኩዌሽን እስከዚህ ድረስ then both side ከዚህም ሎግ ከዚያም ሎግ አስገቡ ያም the negative logarithm ማለት ነው negative log of the hydrogen ion plus log hydroxide ion which is equal to the negative log of 1 times 10 raised minus 14 ያ ማለት እዚህ ጋር the negative log of ይሄ ኔጌቲቭ እንግዲህ እዚህ ጋርም ታበዛለች እዚህ ጋርም ታበዛለች ስለዚህ both side the negative log of ነው ያደረግነው እዚህም negative log of then ምን እናደርጋለን the negative log of hydrogen ion which is equals to the negative log of hydroxide ion which is equals to 14 እዚህ ጋር ይኸውልኝ መስተካከል ያለበት ነገር አለ አሁን እዚህ ጋር the negative log of hydrogen ion እኩል ነው ከnegative log of hydroxide ion እኩል ነው 14 እንደ ሊሆን ይችላል አሁን የሎጋሪዝም ህግን እዚህ ጋር እየጣሰ ነው ምንድነው የምናደርገው መሰላችሁ እዚህ ጋር ፕላስ ነው የምናደርገው እኩል ነው በሚለው ፈንታ ፕላስ ኦኬ ስለዚህ the negative logarithm of hydrogen ion plus the negative logarithm of hydroxide which is equals to 14 ማለት the negative log of 1 times 10 raised 14 14 ነው የሚመጣው ይሄ ሎጉ ማለት ነው ምክንያቱም the negative log of 1 0 ነው ይሄኛው ደግሞ the negative log of 10 the power of 14 መጀመሪያ log of 10 the power of 14 ማለት ኔጌቲቭ 14 ይመጣል በኔጌቲቭ ሲባዛ 14 ይመጣል ስለዚህ ሁለታቸው ድምር 14 ነው ግን እዚህ ጋር the negative log of hydrogen ion ማለት ነው pH ማለት ነው እቺ pH ማለት ነች እቺ ብቻዋን ይሄኛውስ pOH ማለት ነው ስለዚህ pH plus pOH which is equal to 14 አይታችኋል pH plus pOH which is equal to 14 ማለት ነው pH ማለት የኔ የመጣችው ይቺ ነች pOH ማለት ደግሞ የቷ ነች ይቺ ማለት ነች እዚህ ጋር ስለዚህ ሁለቱ ድምር ስንት ይመጣል 14 thus in general the sum of pH and pOH value must be equals to pKw ስንት መጣ ማለት ነው 14 መጣ ማለት ነው pKw ማለት ደግሞ ምን ማለት ነው the negative logarithm of Kw that means the negative logarithm of 10 raised minus 14 ማለት ነው the equation provides with us another ways of expressing the relationship between hydrogen ion concentration and hydroxide ion concentration ስለዚህ pH ፈልጉ ብትባሉ 14 ሲቀነስ pOH ማለት እንችላለን pOH ተተሰጠ pOH ፈልጉ ከተባለና pH ከተሰጠ ደግሞ pOH = 14 ሲቀነስ pH አድርገን መስራት እንችላለን ኦኬ ለምሳሌ calculate the pH and pOH of a juice solution in which the hydrogen ion is 5 times 10 raised minus 30 molarity and B the hydrogen ion and hydroxide ion of human blood at pH equal to 7.4 ሁለት ነገሮች ተሰጥተውናል አንደኛው ላይ የሃይድሮጂን አዮን ኮንሰንትሬሽን ተሰጥቷል ሁለተኛው ላይ ደግሞ pH ተሰጥቷል ኮንሰንትሬሽን ከሰጥቶን ምን ፈልገው pH እና pOH ነው pH ተሰጥቶን ደግሞ concentration of hydrogen ion እና hydroxide ion ነው የምንፈልገው ሁለቱ ጥያቄዎች ኢንቨርስ ናቸው እዩት pH እና pOHን ፈልጉ ይላል እዚህ ጋር A ላይ እዚህ ጋር ደግሞ concentration ፈልጉ ነው የሚለው ስለዚህ ሁለቱ ከገባችሁ ሌላው ይገባችኋል so n ስንሰራ መጀመሪያ the concentration of hydrogen ion which is called 5 times 10 raised minus 3 molarity ነው then pH calculate እናደርጋለን pOHም እንደዛው pH እና pOH ስንት ነው የሚፈለግ ነው ይሄ ነገር pH ማለት the negative logarithm of the hydrogen ion concentration which is the negative logarithm of 5 times 10 raised minus 3 that is ስንት ይመጣል 3 minus log 5 which is equal to 0.5 ይሄ እንደኔ የመጣው ይሄ ማለት negative log of 5 plus
the negative log of 10 the power of minus 3 እንደማለት ነው ሲተነተን the negative log of 10 the power of minus 3 ይመጣል and negative log of 5 ስንት እንደሚመጣ ካልኩሌት አድርጌ ልንገራችሁ ኦኬ log 5 ስንት መሰላችሁ የሚመጣው 0.7 ይመጣል 0.7 ስለዚህ ከ3 ሲቀነስ 0.7 that is 2.3 ይመጣል ማለት ነው ስለዚህ የpH ቫልዩ ስንት መጣ ማለት ነው pHአችን 2.3 ነው ከዛ pHን ለመፈለግ ደግሞ ከ14 ሲቀነስ 2.3 ማድረግ ነው ወይም የሁለታቸው ድምር 14 ስለሆነ pOH ማለት 14 ሲቀነስ pH ነው pOH ማለት 14 ሲቀነስ 2.3 ይመጣል that is 11.7 አካባቢ 11.7 አካባቢ መጣ ማለት ነው ስለዚህ pHአችን ስንት ነው 2.3 መጣ ማለት አሲዲክ ፕሮፐርቲ ያለው ማለት ነው አሲዲክ ፕሮፐርቲ ምክንያቱም pH ከ7 በታች ከሆነ አሲድ ነው ኦኬ then pH እዚህ ጋር b ላይ ስንሰራ ደግሞ b ላይ ስንሰራ pH which is equals to 7.4 ተሰጥቶናል pOH ማለት ደግሞ 14 ሲቀነስ pH ስለሆነ 14 ሲቀነስ 7.4 which is 6.6 መጣ ስለዚህ pHን ማግኘን pOHን ማግኘን ከዛ ማንን ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን ሃይድሮኒየም አዮን ኮንሰንትሬሽንም ሃይድሮክሳይድ አዮን ኮንሰንትሬሽንን መስራት እንችላለን so the concentration of hydronium ion እና hydroxide ion የሚፈለግ ነው pH ማለት the negative log of hydronium ion and pOH ማለት the negative log of hydroxide ion ስለዚህ anti-log of pH ማን ይሰጠናል the concentration of hydroxide ion anti-log of pOH ማን ይሰጠናል the concentration of hydroxide ion ግን በአሰራሩ ስንሄድ log the concentration of hydronium ion is equal to negative 7.4 and log the concentration of hydroxide ion is equal to negative 6.6 እዚህ ጋር ኔጌቲቭ ለምንድን ነው የተጠቀምነው እዚህ ጋር ኔጌቲቭ የተጠቀምነው the negative log of ነበረ ለኔጌቲቭ አካፍለነው ነው እዚህ ጋር ኔጌቲቭ ያደረግነው ስለዚህ እዚህ ጋር የሃይድሮኒየም አዮን ኮንሰንትሬሽን ስንት ይመጣል አንቲሎጉ ስለሆነ 10 the power of negative 7.4 ይመጣል that is 4 times 10 raised to minus 8 ይመጣል and the concentration of hydronium ion ማለት ደግሞ antilog ስለሆነ antilog of pOH ስለሆነ that is 10 the power of minus 6.6 ይመጣል ይሄ ደግሞ ካልኩሌት ሲደረግ 2.51 times 10 raised to minus 7 ሞላሪቲ ይመጣል ማለት ነው ስለዚህ ከዚህ ምሳሌ የምትረዱት concentration of hydronium ion እና hydroxide ion ተሰጥቶ pH እና pOHን መፈለግ ይቻላል pH እና pOH ተሰጥቶ ደግሞ the concentration of hydronium ion እና hydroxide ion በቀላሉ ካልኩሌት ማድረግ ይቻላል ማለት ነው ስለዚህ በዛ መንገድ በተረዱት መልካም ነው ላለው so guys እንግዲህ ይሄ ፓርት ትንሽ ሰፋ ያለ ስለሆነ ለሁለት ልንቆርጠው እንገደዳለን ማለት ነው በዛሬው ውስጥ ከዚህ ድረስ ካየን ይበቃናል በሚቀጥለው ደግሞ measurements of strengths of acids and bases in aqueous solution ከሚል ቶፒክ ጀምረን concentration of hydrogen and hydroxide ion pH and pOH ምን እንደሆነ percent ionization dissociation ወይም ionization constants ከዛ ቀጥሎ ምንድነው ያለው ብዙ በርካታ ምሳሌዎች አሉ እዚህ ጋር እነዚህን ምሳሌዎች ከዛም base dissociation constant Kb እና acid dissociation constant Ka ምን እንደሆነ ባጭሩ mathematical part ኦኬ calculation part ይበዛዋል እሱን በሚቀጥለው ክፍል የምናይ ይሆናል ማለት ነው እስካሁን ድረስ ስንመማር የቆየነው ነገር ክሊር እንደሆነላችሁ ተስፋ አደርጋለሁ በሚቀጥለው ፓርት ደግሞ ሌሎቹን ነገሮች እያየን እንቀጥላለን ማለት ነው ያልገባችሁና ግራ ያጋባችሁ ኮንሰፕት ወይም አይዲያ ካለ ኮሜንት ሴክሽን ላይ ብታስቀምጡልኝ የሚደርሰኝ ይሆናል ማለት ነው በድጋሚ ለዚህ ዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ እንዲሁም ላይክ ሼር ማድረጋችሁን እንዳትረሱ ማለት ነው ሌሎች የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ደግሞ እንዳያልፏችሁ ከዚህ ቀደም እንደምነግራችሁ የዶል ምልክቷን ተጫኑ ከዛም ቪዲዮዎችን በመለቅ ጊዜ ማስተዋቂያ ይደርሳችኋል ማለት ነው በያላችሁበት ሰላማችሁ ይብዛ በቀጣይ ክፍል እንገናኛለን መልካም ጊዜ